Wiranis Production. Nungadao si majojaki mangalaka tu di sana walui di rohaku naing manian muba si adongan do tanguluani hulana sa tolak jala tok tok martangi anga si batas suni ingot betiki sai tok tong pogo tilakaki. Adega do Tuhan marsang apa udingo luki sai hosona sahatu diala kaki sepatu dua mudana torang urupi sayurupi urang lo asam tupau diliani jauh suki jauh suki Nungadao si majojaki mangalaka tu di sana walui di rohaku naing manian muba si adongan do tanguluani hulana sa tolak jala tok martangi anga si batas suni ingot betiki sai tok tongmu ogo tilakaki. Adiga do Tuhan marsang apau dengoki sai hol suada sahatu diala kaki sepatu dua mudana torang urupi sayurupi urang lo asam tupang deleani pajau Adega do Tersuhun perbicar ni matani hari tu porti biondang tarabata tora naik manian songoni nang ngolu tung so jadi lilu Adega do Tuhan marsang apa udingo luki sai hosona sahatu diala kaki sepatu dua